Shalom horas madihita saluhuna. Adora sutabigi turpu jamita pertanyaan jumulu mahita martanyang. Asini roha madihamudo dame nasian de bata ama. Dot sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluhuna. Amin. Dihamu ruas nihuria na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus. Jamita pertanyaan epistel minggu letare 10 Maret 2020 imana tersurat di Psalm 5 ayat 2 1 di ayat 10 sonoma didok disi. Alai yang guau sian gudang ni asini roham. Sai bongotakku do bagasmu marsoba do pak bagas ni habadiomi maka biari ho. Ali Jahoba saya tugu mau marhiti-hiti hati goramu. Ala niaka na mangonggo pau. Saya pahorno madalammu di julukku. Aidang pos roha di hata naside. Saya hamagoa do tahini roha nasida di bagasan. Godu natalak do tolon naside. Turui manasida ali di bata. Saya balhumma tahini roha nasidai. Abulokkom ma nasida ala hinadia ni pangalausion nasidai. Aido pakhodo nasida manenga-nenga. Saya marlas ni roha masudi. Akka namar hapo satuho. Saya maredde ma nasida rudi saliling-liling na. Ala niodingamu nasida. Saya marulu puluk mamidaho akan holong roha di guarmu. Aihudu ali Jahuba mamasu-masu nati gormar rohai. So lubu-lubu ho do di haliakon ho asini rohami tuibana idosana. Dia mudo kan saporsiawan di bagasan Kristus Yesus. Molo tabereng sian pesalmen limaun ima manarengoti taringot tuo dolan ni tangyang. Nagabi suku-suku malihita nuaeng songon hasomalan ng taula si ganupari. Molo ditikina dungo hita buhado pardungota adong do namadok dungo ibana pukul 4 pukul 5 pukul 6. Alay nagabi suku-suku tu hita ahama na taula ditiki na dungo hita manugu na. Adong na mga lusi dungo manugu na langsung mga lopa. Adong na madok olahraga. Adong na madok jumulu duawah martanyang na. Tarsoni ma rupani na pinajojor ni parpesal menon. Akan nama sa dinguluna maraduput Tuhani jumulu do ibana martanyang. Apalagi hita hajol maon di hapor tibionon dan binoto sa di hari akan amasa si berengotta si dalanatta. Tutu ador sobor hatita manang madalanya kasi dalanatta. Saya jumulu hita martanya tu Tuhani asa diramoti ngulutta di padawa kaparmaraan. So ni mahita molo masa dinamwaliak kita. Moloro akka namasay akka sitaw non ragam niakka naso di halomor roha. Adong do sipata ng hita hajol maon. Gabilam sumurut madohoti parsaora di parmingguon do tuaka pertanyaan. Ape ahado sasitong na rupani salani Tuhani. Buana gabi sumurut ibana tu parminggu do tu pertanyaan. Takas taboto masalana. Justru ala na marbada do ibana do keluargana. Ujungnya gabi sumurut lau marsaor do Tuhani. Jadi mau letuk pero ragam niak kana masa di tonga-tonga ni urutta sutung manarita hita.
sutung tadok nga ditinggal huko hami Tuhan salah do paduhan nasongoni unang alani perbedaan gabi disalah huko Tuhan gabi ditadi koko Tuhan ni ngasalah si songoni na padua dia mudo ngasa porsiaon sada parange nama ceuli di patorang papesalmen hon marhite dia dua lunakin saya bongotakku do bagas haba dia minina marsoba parpesalmeni maka biari di bata ala iye tong rohani parpesalmenod do godang niasini rohani Tuhani di tonga-tonga ni guluna nappe sipata ragam akka namar sugu di roha akka dongan na jolma ala nunga lam jonok diri na tutuhani jadi marhite pesalmen limaon tabereng diarahod do hita asa membangun hubungan na denggad do Tuhani molo terjalin hubungan na denggad do Tuhani tutu jupang malas di roha di bagasat Tuhani di tonga-tonga ni keluar kata dapat tuluo dia mo ngasa porsiaon dipangido parpesalmenoddo asa ditugu Tuhani nasida marhite hati gorani Tuhani lapatanna molo dung Tuhani na mangarahom manugu nasida di bagasan hati goranna gabi malua manasida sian akka na mangonggopi nasida gabi tiurma pardalanan ningguluna dangarong be na mangugapi dangarong be si biar niroha ala nunga gabi Tuhani dong atta dinasa pardalanan ninggulu tutu molo ro akka ugap-ugap panonggahion biar niroha ala ni akka dong atta sotuma sumurut hita alani pabua adong do Tuhan ni nama nungugu hita mangarah kita ditugu do hita di bagasan hati goranna gabi dauma ragam yakka biar ni roa na apa-apa tu dia mudo ngasa porsiaon kira sudido tardok pabua parangin yakka na jahat dang dingkan hampir 90% madok nasa kana mangulang na jahat darong na dinggan apalagi mahatana debe adong disibe pos miroha di hatana holan rencana lau mangaliluhod do sakat ni rohana asa danuk akana ditogihon asa tuhamaguan nasida idu tahin ya kapar jahat jadi marhite parpesalmenon pasahat to tutuhani asa dituruin na nasida bahkan didok dia bolok ko nasida alani pabahinanna alai tutu molo sekilas tapi kiri molo masa ni naniula ni najahati tu keluarga ta sendiri manang hahata sendiri anggit ta sendiri iwotot ta sendiri uhame so nanilon pesalmenon kurang terterima doroha abolokom ma nasidena mole dokon pasiding ma tahi nasida buripe alai mole dokon abolokon turui ma nasida bahkan anakmu sendiri na manggulahuni buka dorohatta bui masa do sosongoni tak kaya nakota jadi ikut turuan itu hamidu nasida na suarong biroha na marsipasiatan na suarong biasini roha dang ingoto biak kanading ganauli na binayan yakka yanakotay manang haha anggi do ibo totai yakka na salpu salpu ma olo masa pe dinarubi pamaloso na lidok na ipon abul ni ipon mata abul ni yata mudar abul ni mudar alai anggo dinggulu naik baruan ikut di bagasan asin rohani Tuhani mandatai mo salku akan salku
alai do Tuhan ido anggo parasi rohani sianau dakya sang kuninna. Jadi marhite tu pokon asa jupang las ni roha diaka napa jupang do Yesus do Tuhani unang benyan nian jak ni roha di kita. Tapasiding ma naso di halomo Tuhani. Molo nang marhaposa kita tu Tuhani tutu iko jupang malas ni roha marulu-pulu mahita alanunga sisada ihot hita di bagasan holong ni roha ni Kristus atong di pasu-pasu Tuhani mahita diarau mahita tuak ke hati goran ni rohana jala dihaliangi mahasi ni rohana mahita ganu. Jadi molo ise nama jalo pasu-pasu nong gudang tutu ido nong gudang tanggung jawab nah tapi yung gudang akadongan na dangon ba ikon para si roha memana dala lamang grup ya kana dangoli atau mole jalo ho unggurak pasu-pasu siya Tuhani bay matang jawab muna balga tu akadongan na dangol di hapur tibionon dalam mangurupi marhiti songon asini rohani Tuhani nabi nain na tuhita songon di mahita talub marasini roha tu akadongat tanah dangoli ame martanyang mahita pasu-pasu ma Tuhan hatami asa gabi bohal ni partodion nami asiro ham Tuhan dihami patau mahami songon parpesal menon na ulu martanyang alai dak talu rohanani Tuhan laho turuamu akka haha angginami mulutupe ragam yakka namasa berbeda persoalan di tengah-tengah di keluarga nami homa Tuhan nama rasini roha tunasida asa unang iulau be akka ulau si songoni jala taluk dohami Tuhan mabetang jawab na nami laho patuduon asini roha so nabi nami Tuhami Tuhan tuak kadongan nami nadangon dalala mangulupi nasida atau tangyo mapangidon nami Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Oras madihita shalom.